Galati ni kaw shagun dat ai laika daw ba 2 kaji 16 hte daw ba 3 kaji 6, 7. Masha gaw jep ai tara a magam amu hte n rai, Hkristu Yesu a makam masham hta sha dinghpring lu ai gaw anhte chye nga ga ai majaw, jep ai tara a magam bungli hte n rai, Hkristu hta kamsham ai hte anhte dinghpring lu u ga, anhte pyi Hkristu Yesu hta e kamsham saga ai. Kaning rai nme law, jep ai tara a magam bungli hte kadai mung dinghpring ai kaw n du lu ma ai. Dai hte maren, Abraham gaw Karai Kasang hpe kamsham wu ai rai nna, dai hpe dinghpring ai rai nga ai, shi a matu ngu ya wu ai. Dai re ai majaw, makam masham hte seng ai ni gaw Abraham a kashu kasha ni rai nga ma ai, chye nga mu. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 27 hte n-gun bai la ga. Moi gaw Abraham, Isak, Yaku kaw na yu hkrat ai Israela ni chyu sha, matu gadoi tara hkan let, Karai amyu hku mungkan hta nga ai kaw na, ga shaka ningnan prat du wa ai shaloi gaw, Yuda n re ai maigan ni Hkristan tai wa nna, Yuda masha ni daram nan law htam wa ai. Kasa Petru, kasa Yawhan, kasa Yaku ni, Yuda hte Israela shang wang kata, amyu sha sasana lam hta Karai a jailang hkrum nga ai ten e. Kasa Pawlu hte Barnaba yan gaw, tara maigan ni hpe sasana galaw ai lam hta Karai a laksan jailang hkrum wa masai. Galati mare kaw kasa Pawlu a marang e galai shai wa ai Hkristan ni law wa nna, nawku hpung langai byin tai ai hte n-gun kaba wa ai ten, Yuda kaumi kawn Hkristan la ni mung matu gadoi tara naw hkan ra ai nga nna achyin wa ai. Kasa Pawlu gaw dai ten dai ginra e n nga taw majaw, loi pawt mayu let, shagun laika mungga ka byin wa sai. Kasa Pawlu gaw shi sasana asi Galati masha ni hpe, Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hta shangai dat ai kahtet hpoi hpoi sha naw rai yang, Yuda nkau ni achyin bang ai shiga ningnan hta aloi sha bai yawng nang wa ai majaw, pawt daru sharin ai hku re. Dinghpring ai chyeju gaw jep ai tara hte lu ai n re, jep ai tara a majaw dinghpring lu na rai yang, Yuda masha ni Hkristan n tai ra sai zawn, shanhte kasa ni mung Hkristan tai na lam n nga ai. Dinghpring ai gaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai marang e she lu la ai re. Dai majaw maigan amyu kaw na galai shai wa ai Hkristan ni matu gadoi tara hkan sa n ra sai sha n-ga, Hkristu hpe hkap la kamsham ai marang e, dai Hkristan ni yawng mung Abraham a nta masha ni rai sai lam, kasa Pawlu tsun shaleng ai hku re. Chyeju tara marang e yubak tara kawn lawt nga sai ni hpe jep ai tara hte bai gyit hkang n ra sai. Kasa Pawlu hkaw tsun ya ai, Hkristu a hkye hkrang la kabu gara shiga hta lai, kaga achyin masa ni hkap la n ra sai lam, kasa Pawlu hku na shagun laika hte mungga jaw ai hku re. Anhte sharin la na lam akreng lami ni gaw, langai, Abraham, Isak, Yaku kaw na yu hkrat ai ni sha Karai amyu n rai sai, Hkristu hpe kamsham ai yawng mung Karai amyu sha ni rai nga sai. Lahkawng, Hkristan ni mung makam masham marang e Abraham a dinghku masha ni rai sai. Masum, jep ai tara mung, nawku htung tara ni mung, masha hpe kaja ai sharin ya tim kaja mat hkra n galaw ya lu ai. Mali, Karai hkap la ai dinghpring lam gaw jep ai tara hte lu ai n re, Yesu Hkristu a marang e sha lu la mai nga ai. Manga, sasana a hkridun gaw jep ai tara n re, Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju tara she re. Kru, amyu htunghking hta mahta nna sasana galaw n mai ai. Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga jet hte galaw ra ai. Sanit, jep ai tara gaw masha hpe n shalawt, chyeju tara she masha yawng hpe yubak na shaprawn ai. Dai majaw masha gaw Hkristu a marang e sha jet ai dinghpring lam hpe lu nna, yubak kaw na prawn, ngarai kaw na lawt, sumsing lamu a mungdan shang lu na rai nga ai, ngu nna e, kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jahkrang shakut shatsup let shaman ya nga u ga. bai hkrum ga. Nang hta lai kadai saw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye matu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta lai kadai saw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe